Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tolekede challenge wano waliwo waka vakubiri yetubadde tulimu. Wano waliwo kyebayita work. In fact this page ino page esinga obuzibu mu yasaruna. Ino page esinga obuzibu mu yasaruna. Era bw'ogiyita khalas ebisigadde byonna bigenda kuba byangu. Just kutega ate no eri trick bw'ogitegera eba nyangu nnyo naye bw'otagiwa budde eba nzibu nnyo. Bangi bengisomesezza ne bagiyita bangi beeremye naye alhamdulillah tusaba Allah w'ekitiibwa owulirize bulungi nnyo ate otegeere. Just kutwistinga bigambo kukyusa bukyusa kumanya mperezi weeri kumanya nuni weeri kumanya sukuni weeri ng'omaliriza okategedde akagamba ako. Manya sukuni weeri nti buli sukuni weeri nsoma ntya nga bwe nasoma emabega. Otegedde kati owuliriza bulungi. Audhu billahi minash shaitan rajim line biri this time. Esooka laqad ekigambo kiri laqad so silaqade kubanga kino qaafu n'eddaali tekiri qade kiri qade so si qade. Okategedde togamba nti laqade faqade gamba nti laqade soma ng'oyambuka qade so si qade ng'okkirira gamba nti laqade so si laqade faqade qalam gamba nti laqade faqade qalam si qalamu naye qalam no si Luwarabu. Okitegedde ino Quran okitegedde gamba nti qalam so si qalam ntegereka. Qalam karam so si karam ne karam ram karam ajabe so si ajabe gamba nti ajabe nkudiramu laqad faqad qalam karam ajabe so si laqad faqad qalam karam ajabe. Ebifu biki bifu gamba nti laqad faqad qalam karam ajabe following that rhythm. Line eyokubiri hasade so si hasade kiri hasade kati hasade hasda skun eri wakati has so si hasida si hasi ne has kona katono gamba hasda hasude no yambuka hasude hasada kino kiri straight hasada. Otegedde badan so si badani naye badan muwedde mmwe gamba nti laqad faqad qalam karam ajabe hasade hasda hasude hasada badan. Ukyusa katono tegera sukuni wekati weeri nkudiramu katono gamba nti laqad so si laqade faqade so si faqade qalam so si qalamu. Okitegedde then karam so si karamu ajabe so si ajabe. Okitegedde hasade so si hasade hasda so si hasida si hasi ne hasda. Okategedde
hasude so si hasude ne hasude hasada badan ati sibarekera awo. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا في الدنيا والآخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.